السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نخدم أنا وياكم إن شاء الله مادة الفرنسية السنة الرابعة ابتدائي. عندنا هنايا غادي نخدمو لاباج 128. عندنا فيها غرامير و لا كونجيغيزون. إذا الغرامير عندنا l'adjectif qualificatif je me rappelle. إذا أتذكر. relis la règle. إذا نقراو القاعدة. Un adjectif qualificatif apporte un renseignement, une précision sur un nom. L'adjectif qualificatif peut être placé avant le nom ou après le nom. Donc, عندنا l'adjectif qualificatif إلا بغينا نقولو حنا كنقولو في العربية النعت. إذا هنايا كيكون النعت إما قبل كيجي قبل الاسم ولا من بعد الاسم. مفهوم؟ هنا عندنا je m'entraîne أتدرب. souligne les adjectifs qualificatifs. إذا قالوا لنا سطروا على les adjectifs qualificatifs. غادي نقراو أنا وياكم هاد لي فراز ومن بعد غادي نسطروا على les adjectifs. إذا la jeune vendeuse fait un beau sourire à la cliente. إذا la jeune vendeuse fait un beau sourire à la cliente. هنايا عندنا قالوا لنا البائعة الشابة إلا بغينا نقولوا ابتسمت واحد الابتسامة رائعة للزبونة. إذا la jeune vendeuse. إذا فين هو النعت عندنا هنايا l'adjectif هي la jeune. عندنا la jeune vendeuse la jeune vendeuse. إذا نعت أو l'adjectif اللي عندنا هنا هو la jeune. كيفاش دايرة هاد الفوندوز؟ باقا صغيرة باقا شابة jeune. إذا نسترو على jeune. في un beau sourire. الابتسامة beau زوينة. في un beau sourire. غنمرو لبي. غنمرو دابا لبي. regarde ce tracteur rouge à côté de la charrette verte. دونك هنايا قالوا لنا انظر لهذاك الجرار الأحمر اللي قريب من هذاك الشاريو إلا بغينا نقولو الأخضر. إذا هنايا ce tracteur rouge كيف داير هذاك لو tracteur rouge. إذا هو أحمر. هذا هو l'adjectif. هنايا جانا l'adjectif قبل لو نون وهنا جانا من بعد لو نون. هانتوما هنا tracteur راه نون vendeuse نون. مفهوم؟ à côté de la charrette verte. هنا كذلك جانا l'adjectif من بعد لو نون. كيف قالوا لنا l'adjectif qualificatif peut être placé avant le nom ou après le nom. هنا جانا avant le nom قبل وهنا après le nom. غنمرو لسي. j'adore ce jus sucré et cette orange juteuse. إذا كيهضروا لنا على هاد البرتقالة اللي عندنا هنايا. إذا j'adore كنبغي العصير الحلو. j'adore ce jus sucré à cette orange juteuse. هاد l'orange هاد البرتقالة juteuse هي مملوءة بالعصير ديال البرتقال مملوءة بهذاك الماء البرتقال. إذا l'adjectif اللي عندنا هنايا هو sucré. نعت sucré. et cette orange juteuse. كيف دايره هاد l'orange juteuse وهاد لو جو هذا حلو. دونك غنمرو exercice numéro 3. complète ces noms avec un adjectif qualificatif de ton choix. إذا قالوا لنا نكملوا هاد الأسماء اللي عندنا بواحد l'adjectif من الاختيار ديالنا. un cheval هو الحصان. إذا اش نقولوا هنايا؟ ممكن نقولوا un cheval noir
ou bien blanc ولا أي حاجة بغيتوها نتوما. مثلا un cheval blanc. حصان أبيض. un fruit فاكهة مثلا نقول frais طازجة. عندنا هنا ferme. لا ferme هي كيف كنقولو حنا فيرما أو لا مزرعة. une belle ferme ولا une grande ferme. des pommes تفاح des pommes. ممكن نقولو délicieux ou bien délicieuse. des pommes délicieuses. غنمرو دابا la conjugaison. عندنا le présent de l'indicatif des verbes pronominaux. Je me rappelle أتذكر. relis la règle نقرا القاعدة. Le verbe pronominal est un verbe précédé de ce à l'infinitif. Quand le verbe pronominal est conjugué, ce devient me, te, nous ou vous. Donc, le verbe pronominal كيكون عندنا فيه ce. مفاهمين؟ عندنا هنايا je m'entraîne. إذن complète avec me, te, ce, nous ou vous. عندنا هنا les ouvriers كتعني لينا elle. donc غنقولو se. les ouvriers se lèvent. le verbe se lever. إذن مثلا غنصرفو هنايا غنقول je me lève, tu te lèves, il se lève, nous nous lèvons, vous vous levez, il se lève. إذن elle les ouvriers راها elle. tôt pour se rendre au champ. هي les ouvriers العمال كيفيقوا بكري باش يمشيو للحقول. لي شون هما الحقول. عندنا نو اوتوماتيكمون كتبان عندي نو في لو فيرب برونومينال. دونك انا غنتبعها نو وحده اخرى. اذا نو لافون لي ما افون شاك روبا. كنغسلو الايادي ديالنا قبل كل وجبه. votre commerce marche bien. vous donc غندير vous وحده اخرى. كنهضروا هنا على لو فيرب برونومينال. vous enrichissez vite. قلنا votre commerce marche bien هي التجاره ديالكم راه غادا مزيان. vous enrichissez vite. اذا غادي نتغناو دغيا. اذا انا غادي نخدم معكم le verbe se préparer. donc هاد le verbe هذا راه في هو verbe ديال premier groupe. les terminaisons ديالو في البريزون هما es ons ez ent. ولكن هنا عندي le verbe se préparer verbe pronominal. donc ملي غنبغي نصرفو غادي نقول je me prépare. tu te prépares. es هنا هنا es. وفي il و elle غنقول il ou elle se ضروري se prépare. ونو وندير نو وحده اخرى. nous préparons
parents ONS vous préparez on dit EZ ou il avec S ou elle avec S on dit tani se on dit prépare ENT متفقين حيت عندنا le verbe se préparer كنديرو هادو me te se nous vous ou ce وكيكون الفيرب حيت عندي بروميي جروب كندير لي تيرمينيزون e es e ons z ent مفهوم بالنسبه لي عندي فيرب في الدوزيام جروب بحال se nourrir هذا عندي فيه er اذا هو فيرب ديال دوزيام جروب غنقول je me nourris on dit is tu te nourris on dit is عفوا on a on dit il ou elle on dit se on dit nourrité وفي نو غندير nourrissons إذن I deux S O N S وفي vous غنعاود ندير vous وندير nourrissez I deux S E Z ou elle avec S ou elle on dire ce on dire nourrissent مفهوم اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم بالتوفيق للجميع ان شاء الله يا ربي الى باقي الفيديوهات الجايه ان شاء الله.